Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib thiab cov mloog sawv daws. Hnub no kuj yog tias kuv kuj rov qab npaj tau ib tsob nroj los yog tias ib tsob tshuaj ntsuab coj los tham rau peb sawv daws ua kev paub ua kev mloog thiab ua kev kawm. Tsob tshuaj ntsuab ntawm no yog ib tsob tshuaj ntsuab uas nws tuaj raws tej hav puam khab los yog tuaj raws nej tej ntug qab vaj tsib taug. Thiab tsis tas li xwb, cov nroj no nws nyiam nyob rau tom tej liaj, raws cov ntswg liag na. Yog leej twg muaj liaj mas cov nroj no qee lub liaj nws nyiam tuaj rau cov ntswg liag kawg nkaus li. Yog li cov nroj los yog cov tshuaj ntsuab no nws yog ib hom tshuaj uas zoo tshaj plaws thiab nrhiav tsis nyuaj kiag li na. Tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb tib neeg, yog zoo rau feem uas peb mob xeeb zig na. Peb mob xeeb zig mas tsob tshuaj no yog ib tsob uas zoo kawg nkaus li. Yog tias lub sij hawm twg koj hnov koj tso zis, koj mus tawm rooj tso zis, tsis hais poj niam los yog txiv neej, yog hais tias koj hnov mob mob ntawm koj lub zam zis ntawm lub qab poj li no, koj tso zis thaum twg hnov mob ntawd, ces koj coj mus siv zoo kawg nkaus li na tsob tshuaj no na. Yog li no kuv yuav qhia txog kev siv rau nej kom nej coj mus siv thiaj li tau txais txiaj ntsig. Yog hais tias lub sij hawm nej ib leej twg yog hais tias nej mob yam li kuv hais no, ces nej mus nrhiav cov tshuaj no na. Cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj uas nrhiav yooj yooj yim xwb, nej qee leej qee tus nej pom nej yeej paub lawm. Kuv niam kuj muab qhia rau kuv txog tsob nroj no lub npe thiab, tiam sis kuv kuj tsis nco qab lawm es kuj thov zam txim los ntawm ib tsoom phooj tsoom ywg, cov niam cov txiv sawv daws na. Tsob tshuaj ntawm no yog thaum nej mob lawm ces nej mus rho los, nej muab coj los ntxuav kom huv huv tas zog na, ces nej muab coj mus rau ib lub lauj kaub ces nej rau dej rau kom pho dis tias nws tab tom nyab kiag rau cov tshuaj xwb na, ces nej muab coj mus rhaub, nej rhaub kom nws los los cov kua tshuaj los kua xab ntawd tag ces nej mam li coj los haus. Nej haus thaum sov so ntawd os, txhob haus thaum plias, haus thaum sov so ntawd nej haus tij ob zaug peb zaug xwb ces zoo tus qab hlo li lawm na. Es kuv hais li no rau nej sawv daws, hais txog qhov mob koj nyuam qhuav hnov mob koj lub xeeb zig los yog tias koj tso zis es mob mob tas zog koj hnov mob kub lug rau ntawm koj lub pawj, mob rau ntawm koj lub qab poj li ntawd ces koj muab coj los rhaub haus tij ob zaug peb zaug xwb ces yeej zoo tus qab hlo li na. Es kuv muab tham rau peb li no sawv daws, nej coj mus sim nej thiaj paub, tiam sis tsob tshuaj no yog tsob uas zoo tshaj plaws na. Vim rau qhov kuv muaj kev hlub tshua rau peb sawv daws, kuv thiaj li tau coj los tham rau peb sawv daws ua kev paub es ib tug tham ntxiv ib tug. Yam twg kuv twb tsis paub, kuv paub tsis tshua, nws ho twb zoo ib yam thiab los nej ho kuj sau comment tuaj kom peb sawv daws thiaj li tau paub ua kev kawm na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj los tham li no rau nej sawv daws xwb, mam li sib ntsib dua rau lwm daim tom ntej no uas kuv yuav coj los tham rau peb sawv daws ntxiv na.